bermula ta'rif atau definisi daripada banyu. Huwa, bermula dia banyu, sailun, yang mengalir, sesuatu yang mengalir ke tempat yang rendah, syafafun, yang jernih atau bahasa wahini transparan, tarang. Kalihatan nang bila banyu tu jernih, tapi bila nang karuh tu becampur anunya, becampur lawan tanah. Itu tanah nang rigat nitu. Kalau asal banyunya itu syafaf, terang, transparan. Latifun, yang lembut. Bila ada nang kada lembut, itu lain banyu. Misalnya ada berasa anu, berasa kasar, iya tadi mungkin tanah kah atau banyu tu mengandung logam. Kalau asli zat banyu itu transparan dan lembut. Yatalawwanu, berwarna, bilaunil ina'i, dengan warna bejananya. Dengan warna bejananya. Bila warna wadahnya tu kuning, banyu tu kuning jua. Atau hijau, banyu tu jadi hijau jua. Nah, sebenarnya itu cuma warna dari bejana. Yakhluqullahu, mencipta Allah, ar-rayya, akan ray, hilang haus. Nah, jadi lain banyu lah nang menghilangkan haus tu. Itu Allah yang menciptakan hilang haus, inda tanawulihi, ketika mengambil garis miring meminumnya. Ketika diambil untuk diminum, nah, jadi ketika diminum, biasanya, ini adat, hukum adat ngarannya, biasanya Allah ciptakan ray. Ray itu hilang haus ketika kita meminum banyu. Nah, inilah yang disebut hukum adat. Hukum adat itu hukum kebiasaan. Dan hukum adat itu cuma iqtiran. Iqtiran itu baimbaian. Baimbaian. Hukum adat itu ada menetapkan sesuatu dengan adanya sesuatu. Kita menetapkan sesuatu kanyang dengan adanya sesuatu. Contohnya makan. Kita menetapkan adanya kenyang dengan adanya makan, itu di hukum adat. Adat itu artinya kebiasaan. Hukum adat itu cuma iqtiran, baimbaian haja. Arti baimbaian itu tahulah, ketika kita makan, parut kita dimasuki makanan, di situ Allah ciptakan kanyang. Di situ Allah ciptakan kanyang. Nah, ini tuh. Ini ngarannya hukum adat. Ketika kita minum, Allah ciptakan hilang haus. Ketika kita minum, Allah hilangkan hilang haus. Jadi tetap Allah di situ yang berperanan, Allah yang bekerja, Allah yang berbuat. Makanan kada bisa menghilangkan lapar. Banyu kada bisa menghilangkan haus. Ini cuma dihukum adat. Biasanya kan adat tuh kebiasaan. Biasanya bila makan hilang lapar. Biasanya bila minum hilang haus. Nah, itulah adat. Nah, adat itu cuma iktiran tadi, besertaan. Besertaan. Biasanya. Jadi tetap nang kita ingat, nang kita itikadkan, nang kita yakini Allah yang menciptakan segala-galanya. Ketika kita makan, Allah ciptakan kanyang. Ketika kita minum, Allah ciptakan hilang haus. Ketika kita kena api, Allah ciptakan terbakar. Ketika kita kena lading, Allah ciptakan luka. Nah, itu orang bertauhid. Orang bertauhid. Tetap Allah nang dipandangnya, nampak segala sesuatu, nampak pada segala kejadian nang di alam semesta nang ini, barataan gawian Allah. Jadi ini beruntung ai sekolah pesantren tu, sakira kita lebih mengenal Allah. Sakira kita lebih mengenal Allah. Itu. Kalau ada sesuatu yang menyalahi adat, nah ini ngarannya khawariq yang merobek adat. Karena memang itu kebiasaan aja. Kadang-kadang ada perkara-perkara nang di luar atau yang menyalahi kebiasaan. Kadang-kadang ada itu. Ketika apa? Ketika kena api kada luyuh, ada nang itu. Ketika kena api kada luyuh, ada nang itu. Bila terjadinya pada para nabi disebut mukjizat. Seperti Nabi Ibrahim alaihissalam. Bila terjadi kepada para wali disebut karamat. Wali-wali ada nang dibakar itu kada mati. Bila terjadi kepada orang kafir disebut istidraj. Orang nang maksiat, orang maksiat tahan api. Kaya ada pendeta-pendeta Hindu nang pertapa-pertapa Hindu tuh. Buhannya ada nang tahan dibakar api. Tahan dibakar api. Itu lanjuran istidraj. Karena memang orang Islam kada aneh ketika ada orang nang kada terbakar dengan kena api. Karena pandangan kita orang nang beriman, pandangan kita orang nang bertauhid, api memang kada memberi bakas. Api memang kada memberi bakas. Nang kaya makan manganyangi, itu adat kebiasaan. Adat saja. Nah, karena adat kebiasaan saja, bila kita makan, Allah ciptakan kanyang. Nah, kadang-kadang kita melihat nang kanyang tu timbul di suapan mana, kita kada tahu. Di mana Allah ciptaakan kanyang? Ada urang sapiring kanyang karena memang Allah menciptakan kanyang dengan sapiring nang itu. Ada nang dua piring hanyar kanyang. Awak halus saja, makan sing gencangan. Ada kalo manusia kaya itu. Halus saja awak, tapi sapancian habis mahadapi. Ada urang ganal awak, makan sedikit. Ada nitu. Ini terserah Allah Ta'ala di mana menciptakan kanyang itu. Bahkan ada urang nang kada sempat makan, kada sempat minum, tiba-tiba kanyang. Urangnya kada wali, kada, urang biasa haja, kada sempat makan, kanyang. Nah, kuitan misalnya handak manyuap sudah nih karena lapar parut. Datang habar, datang habar anak pian taranjah mutur. Kada makan lagi sidin, nang di hadapan ni kada tamakan lagi sidin. Nah, makan dulu, kada kawa makan. Kan. Jadi perasaan sedih, perasaan gembira itu bisa jadi sebab kita kanyang. Di situ Allah ciptakan kanyang. Tanpa makan, tanpa makan. Kaya urang garing. Urang garing tu Allah Ta'ala langsung nang beri makani. Kita kada perlu aneh ketika ada urang garing nang makan hanta tatap hidup inya. Ada urang garing saminggu nang dimakan, nang dianu cuma napa, minum. Minum banyu putih pang ya. Kadada makan, menolak lawan makanan nih. Kada perlu aneh kita. Memang Allah menciptakan itu. Jadi orang-orang beriman itu dia selalu bersama Allah. Nah, mun kita yakin di sini, nang kita, hati kita kuat di sini, samuaan tu ampun Allah, cucuk haja kita ni kadada khawatir lawan napa-napa nang terjadi di alam semesta nang ini. Nya hati tu baingkut lawan Allah. Hati baingkut lawan Allah. Makhluk ni kan tadi la haula wala quwata kalo. Nasi kada kawa, nasi kada punya kekuatan dan daya untuk memberi makani, untuk mengenyangkan. Banyu kada punya kekuatan untuk menghilangkan haus. Lading kada punya kekuatan untuk melukai. La haula wala quwata illa billah. Artinya sesuatu-sesuatu nang kada bisa, nang sesuatu-sesuatu nang kada bisa memberi bakas itu, kawalah kita ingkuti, kawalah kita ingkuti, kada kawa. Jadi bila kita baingkut lawan makhluk, kita cagaran lapah. Kita jangan mendengari, bila sudah hati kita kada baingkut lagi lawan urang, lawan makhluk, jangan mendengari pandir urang, jangan memikirakan ujar urang. Selama kita di jalan, selama menurut kita, kita ni kada menyalahi syariat, jalanakan tarus. Tarusakan haja. Selama kita kada menyalahi syariat. Kaya Rasulullah tu makhluk nang paling sempurna. Sidin begitu dicinta oleh masyarakatnya sampai bergelar Al-Amin. Ketika sidin diangkat jadi nabi dan rasul, berdakwah, siapa nang paling memusuhi sidin, siapa? Masyarakat sidin nang asal sangat mencintai sidin itu. Bahkan di antara keluarga pun, iyalah, nang sangat benci lawan Nabi, sangat ingin membunuh Nabi. Nah, siapa? Paman sidin saurang, Abu Lahab. Abu Lahab tu kaka ulih Abdullah. Abu Lahab tu paman ulih Nabi. Dengan menggampang. Kalau kita mencari sekira urang tu cinta barataan lawan kita, mendukung kita barataan, mendukung kita barataan, urang mendukung kita, mencintai kita, Itu sesuatu nang kada akan, sesuatu nang bisa dikatakan mustahil. Memang kalau Allah mahandaki itu kada mustahil secara hukum tauhid. Allah Maha Kuasa menjadiakan nang itu. Tapi sunnatullah sudah kebiasaan Allah, Allah kada mahandaki itu. Jangankan kepada makhluknya, kepada zatnya saurang, Allah kada mahandaki samuaan hambanya baibadat menyembah sidin. Kepada zatnya saurang, Allah Ta'ala kada mahandaki sakira hamba barataan, makhluknya barataan, sidin nang mencipta, sidin nang maulah, sidin nang memberi rajaki, sidin nang memelihara, kada mahandaki Allah sakira makhluknya tu barataan menyembah sidin, kada handak. Kada handak sidin, Allah kada mahandaki itu. Buktinya banyak orang-orang kafir. Allah kada mahandaki samuaan makhluknya taat lawan sidin. Buktinya banyak orang-orang nang maksiat. Nah, itu satu tanda sudah. Kalau kita menghendaki sekira orang mendukung kita berataan, mencintai kita berataan, kada cagaran, kada cagaran, kada cagaran didapat. Kada cagaran didapat. Kada cagaran didapat. La haula wala quwata illa billah. Itu kalimat harat mudah diucapkan, tapi praktik pada kenyataan kita kadang sulit mengamalkan itu. Itu la haula wala quwata, sekira kita jangan bergantung lawan makhluk. Jangan bergantung lawan makhluk. Makhluk kada kawa diingkuti. Baingkut lawan Allah Ta'ala haja nang punya kekuatan, punya daya. Masalah rajaki kaya itu jua lawan Allah Ta'ala haja. Lawan Allah Ta'ala haja. Aqsamul miyahi, bermula pembagian banyu, min haitsu mahalluha wa asluha, dari sekira-kira tempatnya, wa asluha, dan dari sekira-kira asalnya. Pembagian banyu dari sekira-kira tempat dan asalnya, sab'atun, tujuh. Salasatun minas sama, tiga minas sama, berasal dari langit. Wahya, dan bermula itu tiga macam tuh nang berasal dari langit. Miyahul matari, air hujan. Wasalji, air salju. Wal baradi, air embun. Itu kawa diuduakan itu amun ikam takana tulak ke Jepang misalnya pas musim salju, kawa baudu di salju tuh mun hakun. Dingin pada kulkas nang. Wa arba'atun minal ardi, empat berasal minal ardi, daripada bumi. Wahya, bermula itu nang ampat, miyahul bahri, air laut, wal bi'ri, air sumur, wan nahri, air sungai, wal aini, ain, ain tuh mata air. Lain itu dibalik maka jangan air mata. Ain, mata air atau sumber. Wal ain, sumber air. Bisa diartiin itu. Jadi tujuh macam banyu kalau dipandang dari asalnya. Nang dari langit tiga, banyu hujan, banyu salju, embun. Empat dari bumi, banyu laut, banyu sumur, banyu sungai, dan sumber air. Afdalul miyahi, bermula paling afdal banyu, nazamaha, manyusun, nazama, manyusun, ha, akan banyu, ba'duhum, ulih sebagian ulama. Nazam itu menyusun dan bentuk syair. Faqala, maka berkata si ba'duhum, wa afdalul miyahi ma'un qad naba' baina asabi'in nabiyyil muttaba', yalihi ma'u zamzamin fal kautsari, fanili Misra thumma baqil anhari. Nah, itu bahar rajas ngarannya. Nang kaya Aqidatul Awam jua. Kalamuna, napa, bahar napa? Alhamdulillahil qadimil awwali, al akhiril baqi bila tahawuli. Thumma salatu wassalamu sarmada ala nabiyyi khairi man qad wahhada. Nah, itu lagunya. Bahar rajas. Wa afdalul miyahi, bermula paling afdal banyu, ma'un, yaitu banyu, qad naba, yang sungguh memancar. Asal naba'a, karena timbangan syair, lalu naba. Nah, jadi ketika kita bersyair, kaidah nahu saraf kada tapakai lagi. Kalau nahu saraf, fi'il madhi itu mabni fa'ala, ada mau dibaca fa'al, fa'ala tu pang, fa'ala, fa'ala, fa'alu, fa'ala, fa'ala tu. Nah, fi'il tu kan mabni. Nah, tapi dalam syair kada tapakai lagi kaidah nahu saraf. Wa afdalul miyahi, bermula paling afdal banyu, ma'un qad naba, yaitu banyu yang sungguh mengalir, yang sungguh memancar. Banyu nang sungguh memancar, baina asabi'in nabiyyil muttaba, antara jari jemari Nabi al-muttaba, yang diikuti. Itu paling harat banyu sudah. Banyu nang memancar dari jari jemari Nabi. Jadi itu riwayat ketika dalam satu peperangan, kan tahu kalau daerah padang pasir, daerah tandus, daerah Makkah, wahini nyaman, teknologi canggih sudah. Kaya di Madinah tu haja ada saluran pipa langsung tu dari Makkah nang menyalurakan anu Zam-Zam ke Masjid Nabawi tu. Wahini ada saluran pipa sepanjang jalur dari Makkah ke Madinah tu. Jadi banyu Zam-Zam nang di Makkah tu kan disalurakan ke Madinah tu lewat kaya liding tu nah. Mun bahari tu napa? Bahari ngalih cari banyu. Jadi ketika satu peperangan, Nabi handak bauduan, handak minuman macam-macam, banyu kadada. Lalu ujar Nabi, siapa ada banyu? Nah, lalu dikumpulakan, ada nang satangah cangkir, ada nang sacangkir, dikumpulakan dahulu, dikumpulakan. Lalu pas sawadah, sawadah halus jua dibuat ke situ. Lalu ulih Nabi dicalap sidin tangan sidin nang mulia ke situ. Nah, lalu urang-urang malihat dari sela-sela jari-jari Nabi nang itu, nah, menggelagak kaya sumber nitu kaluaran. Kaya sumber. Akhirnya banyu nang hanya untuk dua tiga urang, mayu untuk minum, untuk sapuas-puasnya nang baudu macam-macam, untuk ratusan urang. Bahkan saatnya ribuan urang mencukupi banyu nang sekadar nang sawadah halus nitu. Nah, nitu. Tapi di situ ada usaha dahulu. Nabi malajari ada usaha, jangan langsung bebekal. Nah, ayo ha, kadada itu langsung nah, tangan sidin langsung memancar. Kada. Itu kaya itu deh usaha, ikam ada banyu berapa, sedikit, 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 kumpulakan. Walaupun cuma sekedar apa, sawadah nang halus, nang hanya dua tiga urang minum, baudu gin kada mayu nitu untuk saikung urang. Nah, di sini ini pas nih taungkai nih nah. Kalau ada urang-urang, kalau ada jemaah luar nang mendangar informasi pamandiran di luar tuh. Ini takana pas anunya nah, takana Allah Ta'ala maarahakan nah. Di pesantren nang ini, sakira buhan pian tahu, nang jemaah luar nih, nah, takana nang sedikit nah. Itu seluruh duit masuk ka ulun. Seluruh duit masuk cilingan atau dari apa, kita usahakan, kita kumpulakan. Nah, kita nitu napa ya nang kaya Rasulullah ni dikumpulakan dahulu. Nah, begitu sudah dikumpulakan, kita berharap berkahnya di situ ada. Akhirnya nang apa? Nih, kita kawa membangun asrama santriah tu masih pembangunan tukang tu menyelesaikan tahap nang terakhir di lantai tiga, nang lantai nang pembawahan tu. Itu hampir 1 miliar duitnya nitu. Hampir 1 miliar. Kita membangun bangunan nang di muka rumah kita itu lebih 100 juta. Kita nukar tanah nang di belakang masjid nih 300 juta kuntan. Di mana duitnya nitu? Dan insya Allah bila selesai itu untuk santriah itu kita akan membangun lagi asrama persis seperti nitu, tiga tingkat jua, pas berhadapan, tepatnya di belakang rumah Pak Haji Juri nitu. Pesantren dalam 1, 2, 3 tahun kada selesai pembangunan masih. Urang kurang kada mengerti nitu. Isu-isu di luaran samuaan tu duit anu kita, kita nang menikmatinya. Kita nang nyamannya. Kita nang nyamannya. Urang kada mengerti, urang kada mengerti. Kalau ada urang nang handak betakun, silakan takuni Pak Haji Juri. Semua tu datanya ada, pengeluaran seapa, pemasukan ada. Dan samuaan tu ada datanya itu, pembangunan tu berapa keluar habis duit. Samuaan tu ada firman ngarannya, itu mencatat samuaan pengeluaran berapa nang kita keluarkan untuk pembangunan itu ada. Itu ada tuh. Kaya kanapa kita kawa nang kaya itu menggawi itu? Kanapa? Karena selama ini, dan itu terjadi sesudah pengurus tadahulu keluaran bangunan itu. Pengurus tadahulu keluar. Kadada lagi nang, kadada lagi nang ambil duit ke sini, ambil ke sini, ambil. Ibarat nang pemerintahan satu pintu ngarannya itu. Tanggung jawabnya nyaman, handak batakun nyaman, handak pengeluaran nyaman, maambil duit nyaman. Napa maambil duit nyaman? Kita di kantor haja ada. Handak berapa ambil duit? Bila parlu pesantren. Selama tanggung jawabnya haja ada, tanggung jawabnya haja ada, napa? Ini urang-urang kada mangarti ini. Urang cuma katuju menyalahakan kita, maniwas kita, memandir kita. Dan kita siap kalau urang handak betakun, ada. Siapa handak betakun? Dikatakan duit zikiran tu kita nang membentasnya. Hitung berapa duit zikiran tu nang masuk setahun tu berapa? Berapa nang kita kaluarakan untuk pesantren ni berapa? Pemerintah aja sekarang menggunakan sistem satu pintu. Takuni ha, iyalah. Bupati nang ada ni haja handak marampingakan, sakira kada ribet lagi. Dinas ini disatuakan, dinas ini disatuakan. Haji Juri ada, takuni kai tuh, takuni kai. Sidin nang masukakan duit lawan kita. Nang tukang catat pembangunan ada. Nah, kita memang kenapa bersikap nang kaya itu? Karena kita belajar dari apa nang digawi Nabi. Dana nang sedikit itu dikumpulakan. Dana nang sedikit dikumpulakan, disatuakan. Akhirnya dari nang sedikit itu terkumpul banyak, mudahan berkah. Akhirnya kawa membangun. Kita nih dibantu urang dana, dana dibantu urang, ada contoh-contoh dibantu urang untuk membangun, ada membangun WC nih, tambahan WC kan jemaah nih, dibantu urang 5 juta aja sagan WC aja. Kita terima, kita sambut, kita kumpulakan lo nang lain, kada tahu lagi nang lain. Akhirnya WC lima buah kah nang di belakang muka kolam. Itu habisnya 25 juta. Upah tukang haja labih 5 juta. Sementara dananya 5 juta aja urang menjulungi dari paman itu. Banyak tambalannya sebenarnya. Kita berkisah tuh. Banyak kita nang manupang. Urang membantu nukar tanah nih, kita ada nah, guru sagan tanah 2 meter 1 juta. Nya 500 semeter tanah nih. Ada 10 meter guru ai, 5 juta. Ada urang membantu nih tuh. Ada nang 10 meter 10 juta, ada nang dua, imbah nang kita umumakan tuh. Amun dikumpulakan, ada jua kah bantuan sagan tanah nih di 20 juta? Kadada sako. Ada catatannya, ada majelis tu nah, sagan manginukar tanah, berarti 1 juta isinya. Ada, amun dikumpulakan, ada jua kah 20 juta? Amun 50 juta, kada cagaran dapat. Alhamdulillah, alhamdulillah berkat dikumpulakan dari ini, ini kita kumpulakan, takumpul 300 juta. Termasuk urang nang datang ke rumah kita menjulungi duit 100 juta, nah guru duit 100 juta, tasarah pian. Tasarah ulun nih, handak nukar motor jadi aja jua. Kita ini kita bukakan, nah, ini tanah kita nih sudah, belum sagan membangun lagi nang ini. Ni isu-isu ni samuaan tentang ulun nih, hingga bakisar masalah duit. Hingga bakisar masalah duit, urang handak mamburukakan ni nah. Handak mamburukakan masalah duit, masalah duit, masalah duit. Sudah sampai kita lawan Allah Ta'ala. Artinya napa? Buktiakan haja kaina. Nang mana nang bujur, nang mana nang salah. Urang-urang nang sudah hati itu kada katuju lawan kita tu, memang sudah sunnatullah pang urang kada katuju nih. Cuma kita kadang-kadang menyayangkan ada pengurus, para pengurus-pengurus ini kadang-kadang lebih mendangari pamandiran urang. Lebih mendangari pandiran urang. Padahal saurang melihat haja kaya apa pesantren nih. Dan kita kadada donatur di Paringin nang ini, nang setiap bulan kita tagihi. Kadada. Nang setiap bulan datang ke rumah menagihi, minta 100 ribu. Kadada, kadada, kadada. Di Paringin kadada. Nang donatur tu napa? Jemaah pengajian nih. Jemaah pengajian nih, itu donaturnya nih sudah. Nang 2500 seminggu, nang dikiran itu donaturnya sudah. Itu donaturnya nitu, bukan menapi, oh, kadada donatur kita. Jemaah pengajian donatur cuma nang 100.000 sebulan. Kadada. Sampai hati ini nah, hati ini merasa perjalanan nang kaya ini nih. Sudah hati ini sudah biasa. Kada handak lagi maharap makhluk nih. Dan lagi tawari, ditawari buhan pengurus sebagian, nah, kita idara, kita ini, kita tawarakan sagan minta bantuan anu, hati ini asa. Tapi bila urang maurusakan, ayo. Bila urang nang maurus, hakun haja kita dibantu. Siapa kada itu Allah Ta'ala handak membantu lewat siapakah? Hakun haja kita dibantu. Cuma mun cagaran kita mengemis, kada. Cagaran kita mengemis, misalnya ada urang maulahan proposal, ada urang proposal, datang urang, unda tanda tangan. Oke haja, usah tanda tangan nang itu. Ada nang kulir. Ada dari Dinas Lingkungan Hidup ke sini datang. Melihat sampah pesantren pina berserakan. Kaya ini pang, Pak, aja kita kan melihat mutur tusa kita pina buruk banar udah. Cugin santri katuju banar membuati jua. Ih, tusa nang itu tuh. Tusa buruk dibuati bapuluh-puluh. Ih, lajur buang sampah bagus saja. Jadi hidup artinya, nah, kaina, Pak ai. Kami ini kepala dinasnya langsung datang nih. Kami, Pak ai, kena nang datang ka bupati maajuakan sekira Bungin dapat tusa hanyar. Kuyakan di kartas. Aja kita oke aja. Ya lah, urusan itu. Lalu sidin tuh nang maulah suratnya, buhan dinasnya nang maulah. Sudah tuntung, akhirnya buhan dinas seseorang datang ke sini pulang nah, minta tanda tangan kita. Urusan tanda tangan nyaman nih, kita capat aja. Mana itu pulang? Nang maambil surat nang sudah kita tanda tangani tuh, kepala dinasnya langsung pulang. Jadi sidin nang maatar, sidin nang maambil, sidin nang membawa ke bupati untuk di-ACC. Alhamdulillah, ujar sudah di-ACC, tinggal tunggu tusa hanyar aja lagi kita. Nah, mungkin dalam sabulan 2 bulan kena batusa hanyar kita. Kita bukan artinya, oh, artinya kada handak dibantu, kada kaya itu. Cuma hati, hati aja. Nah. Kena sangka urang kena pulang, wah, guru aja nukar tusa pulang nih tuh, duit cilingan pulang aja. Kena disangka urang kaya itu pulang. Dikit-dikit duit majelis, dikit-dikit duit majelis. Jangan dilawan musuh harat. Tahu ai leh, tahu ai leh. Paling afdal banyu, banyu nang sungguh memancar, min baini asabi'in nabiyyil muttaba, dari jari-jari Nabi yang diikuti. Itu satu. Nang kedua, yalihi, mengiringi akan banyu nang nomor satu tadi. Nomor dua ini ngarannya ma'u zamzamin, banyu Zamzam. Banyu Zamzam. Itu banyu nang paling harat sudah. Nomor dua, imbah banyu nang memancar dari jari baginda Nabi. Nah, banyu biasa nih bisa bernilai banyu Zamzam. Banyu biasa nih bisa bernilai banyu Zamzam. Kaya apa caranya? Kita beri salam lawan banyu biasa nih. Napa bacaannya? Jadi nilai banyu biasa ini, banyu biasa nih. Tapi kita beri salam ke banyu ini, maka bernilai seperti banyu Zamzam. Kedudukannya seperti banyu Zamzam. Napa bacaannya? Ya ma'u, wahai banyu. Wahai banyu, nih banyu kita pandiri nih. Ya ma'u, wahai banyu. Ma'u Zamzama, tuh banyu Zamzam nang di Makkah. Yuqri'ukis salama, mengucap salam lawan ikam. Man, gitu. Eh, banyu. Banyu Zamzam nang di Makkah mengucap salam lawan ikam. Ya ma'u, ma'u Zamzama yuqri'ukis salam. Maka berubahlah banyu yang biasa ini menjadi banyu Zamzam. Nilainya tuh di sisi Tuhan. Bismillah. Apalah? Ya ma'u, oi banyu. Pandiri banyunya. Oi banyu. Nah, biar banyu nang mana kah? Banyu di Sungai Halong kah? Eh, banyu. Ma'u Zamzama yuqri'ukis salam. Banyu Zamzam tuh mengucap salam lawan ikam. Bila ikam kada dapat, takuni guru ikam di kelas, minta tulisakan. Guru ikam di kelas tuh, minta tulisakan di papan tulis. Napa tuh guru tuh tulisan nang dipadahi bapak malam tadi tuh? Ya ma'u, ui banyu. Ma'u Zamzama, banyu Zamzam nang di Makkah tuh. Yuqri'ukis salama, mengucap salam lawan ikam. No, ketika banyu nang biasa ni diucapkan salam oleh banyu Zamzam, berubahlah inya jadi Zamzam. Kemudian fal Kautsari, banyu telaga Kautsar. Itu di akhirat andaknya. Bila handak mendangar Kautsar nang ini, gemuruhnya, ni tangan, ni ibu jari, ni jari tunjuk ni masukakan ke telinga. Nah, masukakan ke telinga kaduduanya. Nah, ada nang guruh, itu bunyi guruh banyu Kautsar. Bunyi guruh banyu Kautsar nang daras, wah, daras lalunya. Wah, dangarakan nah. Ada guruh tuh. Tuh bunyi banyu Kautsar tuh mengguruhnya daras banyunya. Fa Nili Misra, kemudian banyu Sungai Nil di Mesir. Tsumma baqil anhari, kemudian setinggal sungai-sungai lain di dunia, sama haja nilainya. Jadi paling afdal dahulu banyu nang memancar dari jari Nabi, kemudian banyu Zamzam, nomor tiga banyu sungai, banyu Talaga Kautsar, nomor ampat banyu Sungai Nil di Mesir, kemudian nang kalima samuaan banyu hukumnya sama. Baik Sungai Barito, Sungai Mahakam, Sungai Kapuas, sungai nang apa haja sama. Kemudian aqsamul miyah min haitsul hukmu, wallahu a'lam. Membangun pesantren itu mudah bagi urang nang ada duit atau kenalan urang beduit. Membangun pesantren tu nah, kawani urang-urang beduit, kawani. Kawa am tabangun pesantrennya. Cuma nang berat itu memakmurkan pesantrennya dengan santri, dengan mencitak para santri-santri nang beilmu. Karena itu pesantren bukan sekedar mencari duit. Urang kadang-kadang sekarang melihat pesantren pina maju, bah, nyaman banar duit guru tu jar. Nyaman banar duit, nyaman banar duit guru tu jar. Bukan itu. Bukan itu, bukan masalah mencari duit. Pesantren tu ya nang sekira berkah kaya apa? Ya lajari usaha kita tu di pesantren tempat menuntut ilmu, tempat mentarbiah para penuntut ilmu. Ya di pesantren kita nih, kita nih. Habis subuh itu makruh guring. Nah, kita kada kawa sekadar maarahakan santri, "Jangan guringan, jangan guringan." Tatap ai inya guring. Nah, kaya apa sakira jangan guring? Saurang maka balepah, saurang balepah. Ya balajaran. Balajaran tuh. Ini awak sin lapahan nah, awak lapah banar nih. Mulai datang di Banjar tuh, mulai di Banjar hari Kamis ke Martapura, mailangi guru jua. Lapah banar awak nih. Sampai ka rumah tuh masuk jam 4 subuh. Jam 4 subuh. Basubuh, paginya dalail, kadada tarabah-rabah awak nih. Bis magrib belajaran malam Sabtu. Pagi Sabtu belajaran, habis magrib belajaran, ini nah. Habis isya belajaran pulang. Isuk zikiran. Ini. Urang kada mangarti itu. Urang memandang kita ini nyaman duitnya haja. Duitnya haja. Kita nang kita pikirakan ni banyak. Awak sudah lapah, pikiran banyak. Mau pembangunan ini, ini, belum lagi hutang nang setiap minggu kita bayari. Urang tahu tiwas, tahu ini, tahu maju ampun saurang haja, kada memahami kondisi kita. Kaya apa kondisi kita ini saat nang ini nah. Para pengurus-pengurus pesantren, amun kada kawa membantu kita, jangan menambahi beban kita barang. Bila handak bantu, anu bantu membayar hutang, ayu ha. Menambah, anu, kita haja mungkin, nah, kena kita hutang kita gini membayari, oke. Hutang kita ini banyak lagi. Hutang kita ini lebih ratusan juta masih. Kita susur setiap minggu tuh ada 5 juta kita bayar. Di mana dapat duitnya tuh? Belum upah tukang nang sambil begawi nitu. Kita ini kada curhat, kada. Cuma sekira tahu tuh. Sekira tahu. Ini banyak pulang datangan. Ini, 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 ini pulang kita nih. Kita awak lalapahan ini, awak kada nyaman kada berapa hari nih. Datang ini, datang ini. Pamandiran-pamandiran tuh. Saharian ini handak barabah haja guring. Rakungan sakit. Mungkin Amanda nih pina kumat nih. Ya sakit nih rakungan nih. Mun ikam tahu. Sakit nih. Berapa hari ini sudah? Aku rancak nang rakuni sakit, hidung lapah bahinak tuh. Tetap aja aku belajaran buhan ikam nih. Ini paksa taungkai aku. Sakira mangarti buhan pengurus nang utama nih, pengurus-pengurus pesantren nih. Bila bujur handak mangginii, membantui, jangan jadi beban barang nah. Jangan menambahi beban nih. Bila selama nang ada nih berjalan bagus saja, oh berarti kita nih kawa haja sih menyandang nah. Bila kita kada sanggup menyandang, kawa kena ikam kawa ngini di aku membayari hutang. Bisa kena bebawaan. Bila asa kada sanggup lagi nah membawainya, ayo siapa nah handak. Siapa nah handak menggini? Angkat tangan. Al-Fatihah.